Sawa. Bashaka muturangire kwa Yakobo wa Mukozi. Kwa Yakobo? Yakobo Mungu ameze gute? Ndabona muto muremure wagasunzu. Okay. Wa Mukozi. Nyagiye wawe. Hajya nyene? Kuri irya nzu nyene. Hajya nyene? Hajya ni wawe. Nose uvuze Yakobo muto wagacubu. Sawa murakoze. Yego. Ngomenga muvuye kure. Turarusha ni hatazi. Yakobo ntabwo abangahasha gusa ni hajya gato urumva washit mugabo niko bijya muryango wanjye kata gatorisha muryango hajya nyene hajya nyene uri kurabonesha amaso sawa murakoze yego ngome ngo uvuye kure kure si hafi Gake. Meze neza. Yako turashima. Mushite kwa tugoma no kuja gukora. Namahoro none. Yego namahoro ariko atari amahoro. Mugenzi ko nameza. Ni buke nyene. Niko muzindutse wa mwana w'umukobwa n'imiziko muri gitondo n'ibiki. Ene kutanguye kurira. Ubantagezwe n'amahoro we. Mama mudomagarira Yakobo. Yakobo? Batubwiye ko abanga. Yirye yamenye batayo cyane. Basi mpamagarira mukuru wiwe. Yakobo nta mukuru wagira. Nta mukuru wagira? Bishoboka. Yambwiye ko abana na mukuru wiwe, nuko atagira mukuru we kandi yari ayiwe yabiyigiye. Namba uvuga cyari wenze cyangwa nuwe. Biragaragara ko yo batari naho ngo njyaho yambwiye aba ntabwo yambwiye ko aba mu nzu ngiye. Usanga genda rero bandanye badusanga hano hangi nyene. Oyambwira neza. Wowe ufise n'agafoto kiwe basi kugira ngo reka ariho no ko atari wona kubwiye. Yakobo nga muto gutya waga kwa fega. Waka ubusaya nyene bumeze. Abangaha niho muhiri wabo. Ngwangowe. Ndarusha. Polisa none yakugizene. Wa mwana w'umukobwa uri kurizwa nini ngira ikosa yagukoreye basi ndari batunganiriza amahenge gato namutumye kuvoma amazi mwanya papa wiwe ururimi yakwambye katagirase wowe uri mwisi karambera ari karaguhiga kandi agomba gucorera mpaka ari karandonde ari karashitse Rozi kuvana zi waronsa bashitse Sheruvuye he Sheri we n'ibiki ngaha
aho kumpa karibu ngo nibiki ngaha Nana nko kuva mu muji ukazi no mu cyaro ubikuye ku. kubera ko utigeze umbwira ko uba mu cyaro tukivugana warambwiye ko uba mu cyaro Okay, iyo ndakubwira ko mba mu cyaro wari kunkunda. ni igiki cyari gutuma ntagukunda ko byakunaniye kuvugisha none wowe uragenzwa n'amashyi je nababwiye mfise inda ya Yakobo none wowe uragenzwa inda n'amashyi ya Yakobo kandi je ubu rero mwabonye akana kanjye n'akabyara agasore k'umusonga mukagirira akamero ngo kabateragiye amatwi Ndacyari muto. uyu nta mukobwa n'umwe bigera bavugana nawe Yego atari Sinda kubaza ikibazo wowe uyu muhungu wawe iyo aba ari hose mugenda mujyana mana uyu kuva ndamurera aho yakuyakana ko wapfuye ivyo byose akoba yarabimbwibaza ubu ntabwo ubona ko avuye kuvoma sawa umviza yako nje kandi hantu mwana nyinziriza y'amazi mu nzu kwa nyinziriza y'amazi mu nzu Nana niwaje kwa nyoko. We gikomye kukoma nyoko wari ubuziki. umviriza wa ko mukobwa muza kwinjira je nta handi fise nja nguma hanyene aye se muri wanyu Hano nta none masebere. ni uraguteye inda sawa Urabona? mana ya nababwiye nta handi hantu nja ibyamarira bigire bigabanuke n'umwana wanje mukazobona agite ingorane nimwe muzica Mubwire. je si ndi wawe ndi wo kubikora canke kugira nkene Urumva ukuntu byagenda. Yarambwiye tutamani. Urumva ntibyapfuye kuri jewe. niko nakureze None yabwira basi nikingire basi. wari Yarabyase. kigugu None se wari ukuta. wowe ari umwana uko niko nakureze niko nagukugije None ntabwo mbona ururi. nyoko yarantaye nakurera umwana umwe none bana Uvuze mama ko yagutaye kandi nibyo. Fata uyu mugo umutware. Uriko urumva? Mu bantu abo umugore wawe. urakwije Je naje ngamuhira abo umugore wanjye. urakwijije cyane Ndiko ndagwanira kandi birateye isoni. umugore wa papa wari wanteye inda Ndacyari umwana. urumva iryo jambo ryonyene Ntepa murongoye. Je ndahebye. genda murongore aho wagenda kumutandara wegeze unteguza Kandi ndabire we gasutwa. Niyambwiye nikingi. nanje sawa nta kibazo yakobo uramara amazi muri no quartier ntabwo uri umwana uba nareze ko genda umukazana wiwawe reka kufata nabi bisigaye na gajerese ahubwo ni muntu umene imbere n'umwanya wo kujya gukorana n'imfise urarangiye yakobo fata umucyane Urabona n'umukobwa niwe yanyoheje ngo tugire sokera. Uriko urabyumva? Ndasokera. Rero wowe rero nk'umuntu ukuzifise ubwawe. Ntabwo ukuntu bitunganya. Umubwire ko je ngwaye sida. umva ndakubwiye aho wagenda gusokera ntiwigeze umbwira ko urwaye sida fata mujyane nabumenye ingenda kuba kuri uno mwanya ndaguciye Nakubise kamwe. fata umwana w'abandi gusa umenye umujyane Papa gwaye umugera yambyaye awugwaye. Sibyo? Papa gwaye umugera yambyaye awugwaye. Kandi nkubise kamoya nta mugera ugwara. Nkubise wapiri. mu rugo rwanjye nimwe mugihe ntiba mujya gupanga ntiba mujya guhagekera ntiba mujya bamwibarabara ntiba mujya bamwiyarara nimwe muhazi w'umugabo Cenja kuba mu barabara ndamaraso yawe. shauri yako Iyumvire. Yamazi nindetse yakuvomera. Biriza nta bintu birebire nimba ari uwo nanjye naramaze kwandura kandi byabaye byaramaze kuba Nurandura. genda tujyanye aho tujyana aho yakobo nguze ntirime kabiri gatatu mumbwire ku gasaha amaco tujya hehe Ndabuzi yonja. iyo mujya murahamenye niyo mwaturanye nimwe muhazi Twatoraniye mu muti. muragenda ntimugenda reka dore mukana babiri tujya hehe tujya muragenda hehe ntimugenda Twarangiye. none tubwire kujyana Ugomba ko ngenda kumusokerera mu barabara. aho wamusokere ntuhazi aho wamusokere Hari mugeti wawe. mujyanire mubwire ku bana iwabo nyine iwacu yes aze kuba umukwe w'indaro none wakwereka Ni ngo wowe. umukwe ni w'indaro, wowe wahisemo inde. kumbesha uwo niyo bimbwiza ukuri byose niba biko biraba okay yakobo Pasingiri ompani onda. ndababaye ariko ntugura umwana wawe ibyo byose kurigira n'ibyo wakumenya nje ntaho usiga genda wowe mwatanye murahazi ndakwingiza genda nzifashe ubuzima bwo kumara ni jenyine nzobumenyesha kuririza ngaho byose genda gutyo ndabereka abacwezi mbwe nyaruka Sheri, no, Tizi. Kandi mukwamenya